Mapangda Tokhai Taraba Trinamul Congress ki MP Shing Yaohannaba Damak INDIA gi LUCHINGBA sing na mapanda thokre hayengdagi hauduna mathang thagi tarahumdoi fawa chathagadawriba parliament ki nongju mifam asigi mangwainana ngasi center lengang na kauduna all party meeting pangthokpada Tokhai Taraba Trinamul Congress ki MP Singbu center lengang na kausimduna mifam asida makhoigi damak tonganba Pam semduna yahon kibagi dama opposition oiriba INDIA gi LUCHINGBA singna mifamdagi haugattuna mapanda thokre Parliament pangthokpa mifam asi Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijijuna kaubani amasung mifam asida laibak asigi achoba political parties singi for leaders singna saruk yaduna nongju mifam gi oiba lengaki legislative agenda amasung mifam asida pukhatkadaba maru oiba issue singi matangda khanaki INDIA gi LUCHINGBA singna mifam dagi haugattuna mapanda thokiba asi Trinamool Congress dagi Tokhai Taraba MP kun asi Lok Sabha Speaker Om Bilana Tonganna Parliamentary Party ama oina sakhang dribanina makhoigi damak mifamda tonganba phangpham sinkiba asi Tokhai Taraba MP sing asina Trinamool Congress ki MP singa faminazaroroi haijarak pagidamak tani hairi hayengdagi haugadaba parliament ki nongju mifam asida lengakna delimitation bill famdon phamnaiba singi numit kunthani hena fajinduna thamlabari makhoibu phamdagi lauthokpa yahanbagi bill amadi tonganba Constitution Amendment Bill kaya puthoknaba thaurangli opposition gi maikaidagi support chai mamal tangkhatpa maru oiba exam kaya gi question paper leak oihanduna leiba watho oihanbada natana mahairoi singi manglan aremba tahanba soinaira balenga ki system sing amasung Ithano chada kun yalaba thau singna chingba wathok kaya pukhatnaba sem sari hairi INDIA gi LUCHINGBA singna all party meeting dagi haugatuna thokrabasu Kona thangda amuk changlaktuna mifamda saruk yaduna makhoina mapanda thokliba asi symbolic oiba khongjang amani haiba wafam thamki masiga manaba mawongda nongju mifam manungda su lengakna puthokrakpat bill kayagi mayokta opposition na yaningdaba phongdoktuna akanba kholau launaba amasung house tagi mapanda thoktuna khongjang sangsinaba sem sari haukiba chahidasu nongju mifam asi adumak charangnana thoktuna lakpana chahi asigi nongju mifam asidasu sarangnaba kaya thokpa yai hairi